Yma yn Ysgol Morgan Llwyd, rydym yn sicrhau fod Gymraeg yn ffynnu ac wrth wraidd pob dim mewn awn, gan gefnogi ein disgyblion i fod yn ddinasyddion cyfrifol a charedig. Rydym yn angerddol dros datblygu dysgwyr mentrus, uchelgeisiol ac annibynnol, gan sicrhau ein bod yn cynnig arlwy o gyfleoedd a chefnogaeth ein dysgwyr. Rydym yn ymfalchio'n arbennig yn ein cefnogaeth bugeiliol ac academaidd, ac mae'n llawer o waith wedi'i wneud i ddatblygu hwb bugeiliol a hwb dysgu ac addysgu newydd i'r ysgol. Ein gweledigaeth yw datblygu llwybr dysgu parhaus ar gyfer cymuned gyfan yr ysgol, yn ddisgyblion, athrawon, rhieni a'r gymuned, fel ein bod yn cefnogi ein gilydd lles pawb.